عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس 50 وهو خاص بالحوار ديالوج entre بشير أو مسيو بشير سلمى. قبل أن أبدأ الدرس أقول لكم بسرعة أن هناك برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر منزل على القناة، يمكنكم الضغط على الرابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق. وما يفرحني أن العديد قد تعلم اللغة الفرنسية أو أصبحوا يستطيعون التكلم وكتابتها بطريقة جميلة جدا. وأنتم أيضا يمكنكم تعلم اللغة الفرنسية بمشاهدة دروس برنامج تعلم اللغة الفرنسية. إذن Monsieur Bachir, tu as prévu quelque chose ce week-end. إذن Monsieur Bachir يقول tu as prévu quelque chose ce week-end. مشاهدينا الكرام، رغم أنكم تلاحظون أن الحوار صعب شيئا ما، ولكن سأبسطه لكم وستتعلمون إن شاء الله. إذن مسيو السيد تعني مسيو بشير البشير السيد البشير tu as prévu هل خططت quelque chose أي بعض الأشياء أو شيئا ce weekend في نهاية هذا الأسبوع أو في نهاية الأسبوع. إذن ce تعني هذا، weekend الأسبوع. إذن أنتم في الويكند أو في نهاية الأسبوع ماذا فعلتم؟ اكتبوا باللغة العربية أو باللغة الفرنسية ماذا فعلتم في نهاية الأسبوع. هل النوم طوال النهار والليل، أو قمتم بخرجات، أو قرأتم كتاب مثلا، أو ما شابه هذا. إذن tu as prévu quelque بعض، quelque تعني بعض، chose شيء، ce هذا، weekend هذه الكلمة دخيلة على اللغة الفرنسية وهي بالإنجليزية. week الأسبوع باللغة الإنجليزية week and نهاية and نهاية. عندما تشاهدون الأفلام في نهاية الفيلم يكتبون and أي النهاية، week الأسبوع أي نهاية الأسبوع، weekend نهاية الأسبوع باللغة الإنجليزية وليس باللغة الفرنسية، ولكن هذه الكلمة دخيلة على اللغة الفرنسية يستعملونها أيضا في اللغة الفرنسية. tu as prévu quelque chose ce weekend أي البشير يسأل سلمى هل خططت لشيء ما، أي شيء تفعلينه في نهاية هذا الأسبوع. سلمى ستجيب سلمى oui je vais voir le pont du Gard avec l'école. oui نعم سلمى oui نعم je vais voir سوف أرى je vais voir le pont أي قنطرة، du Gard أي garde، قنطرة اسمها garde أو gare، avec مع l'école أي مع المدرسة، avec l'école تعني مع تلاميذ المدرسة. إذن مع تلاميذ المدرسة، ولكن هنا l'école تعني المدرسة، ولكن عندما يتكلمون في فرنسا ويقولون avec l'école مع تلاميذ المدرسة، تلاميذ والأساتذة طبعا. إذن oui je vais voir le pont du Gard avec l'école. oui je vais voir le pont du Gard avec l'école. أنتم مثلا التعبير je vais voir هو تعبير رائع يستعمل كثيرا. je vais voir يمكنكم أن تحفظوه أو تدونوه لكي يرسخ عندكم. سوف أرى je vais voir سوف أرى. إذن
البشير سيجيب Monsieur Bachir, très bien. Tu as besoin d'un casse-crotte. Casse-crotte. Très bien. Tu as besoin d'un casse-crotte. Très bien. Et السيد البشير سيقول très bien, جيد جدا. Très جدا, bien جيد. Très bien. Très bien, جيد جدا. Tu as besoin. أنت محتاج أو تحتاج. J'ai besoin, أحتاج. Tu as besoin, تحتاج. هل تحتاج؟ لأننا نطرح السؤال هنا. Tu as besoin d'un casse-crotte. هل تحتاج d'un casse-crotte إلى وجبة خفيفة؟ هذه الوجبة الخفيفة casse-crotte. Le casse-crotte أي نأخذ هذه الوجبة أو نتناول هذه الوجبة ما بين الغداء والعشاء. ما بين وجبة الغداء ووجبة العشاء تسمى le casse-crotte. Très bien, tu as besoin d'un casse-crotte. Très bien, tu as besoin d'un casse-crotte. هل أنت في حاجة أو هل تحتاجي إلى وجبة خفيفة؟ جيد جدا. هل تحتاجي إلى وجبة خفيفة؟ Tu as besoin تعني أنت تحتاج أو أنت تحتاجين. Très bien, tu as besoin d'un casse-crotte. إذن السيد البشير قال tu as prévu quelque chose ce week-end? Oui, je vais voir le pont du Gard avec l'école. Monsieur Bachir, très bien, tu as besoin d'un casse-crotte. Casse-crotte. Selma, non, c'est gentil. C'est gentil. On va acheter un sandwich sur la route. Non, c'est gentil, on va acheter un sandwich sur la route. Non, c'est gentil, on va acheter un sandwich sur la route. Selma, non, là, c'est gentil. هذا لطف منك. C'est gentil. C'est gentil, هذا لطيف. ولكن تعني في اللغة العربية c'est gentil أي هذا لطف منك. On va acheter. On va acheter سنشتري un sandwich أي sandwich sur la route في الطريق. عندما نكون ذاهبين إلى القنطرة سنأخذ sandwich. Non, c'est gentil, on va acheter un sandwich sur la route. أيضا sandwich هي كلمة إنجليزية دخيلة على اللغة الفرنسية. Non, c'est gentil, on va acheter un sandwich sur la route. من أراد تعلم اللغة الفرنسية يجب أن يعيد معي الجمل ونطق الكلمات لكي يعتاد لسانه على نطق الكلمات. Monsieur Bachir, tu pars à quelle heure demain? Tu pars à quelle heure demain? Tu pars. Tu pars, c'est la conjugaison du verbe partir au présent. أي تصريف الفعل يغادر في الحاضر. À quelle heure? في أي وقت؟ À quelle heure? تعني في. سأكتب السيد البشير يقول à quelle heure يعني في أي وقت. tu pars تغادر. tu pars demain غدا. إذن تعني في. quel أي. à quel في أي. heure le temps الوقت. ولكن heure ساعة يمكن أن نقول في أي ساعة تغادر غدا. ولكن الأصلح والأجمل في اللغة العربية هي أن نستعمل مصطلحات أو كلمات دقيقة. إذن نحن نقول في أي وقت وهم يقولون à quelle heure. إذن في أي وقت. à quelle heure أي في أي ساعة أو في أي وقت.
tu pars تغادر demain غدا demain غدا aujourd'hui اليوم hier البارحة Selma comme d'habitude comme d'habitude mais je vais certainement rentrer plus tard. Ne m'attendez pas pour dîner. Comme d'habitude, Selma. Comme d'habitude, mais je vais certainement rentrer plus tard. Ne m'attendez pas pour dîner. Comme d'habitude. Comme تعني ك أو مثل ك أو مثل comme habitude تعني العادة كالعادة comme d'habitude كالعادة هو تعبير أيضا يستعمل كثيرا يمكن أن تحفظوه أو تدونوه في مذكرة أو في تعليق لكي تساعدكم الكتابة على الحفظ comme d'habitude كالعادة mais لكن أو ولكن نقول لكن ما ولكن في اللغة العربية كالعادة ولكن je vais certainement بالتأكيد je vais rentrer سنحذف certainement ونقول je vais rentrer سوف أعود je vais rentrer سوف أعود plus tard لاحقا plus tard ne m'attendez pas là ne pas là m'attendez تنتظرونني ولكن هنا لا تنتظرني لأنه تتكلم مع البشير pour لي dîner أي تناول العشاء comme d'habitude mais je vais certainement rentrer plus tard plus أكثر tard متأخر أكثر تأخرا يعني سأدخل متأخرة plus tard ولكن هنا قلنا لاحقا ne m'attendez pas pour dîner plus tard يعني متأخر comme d'habitude mais je vais certainement rentrer plus tard ne m'attendez pas pour dîner أعيدوا معي الجملة comme d'habitude mais je vais certainement rentrer plus tard ne m'attendez pas pour dîner Monsieur Bachir d'accord j'avais prévu de faire un bon poulet avec une soupe au potiron, j'en laisserai dans le frigo. D'accord, j'avais prévu de faire un bon poulet avec une soupe au potiron. J'en laisserai dans le frigo. D'accord, Hassanan ay Sayyid al-Bashir. D'accord, Hassanan, j'avais prévu, kuntu qad khattattu, j'avais prévu de faire أن أقوم أو أن أفعل أو أن أطبخ هنا للتقديم de faire مثلا للتقديم un bon poulet دجاجة جيدة avec مع une soupe حساء ou potiron وهو اليقطين أو القرع يسمونه اليقطين أو القرع potiron j'en laisserai سأتركها dans le frigo في الثلاجة أنتم اكتبوا بلهجة بلادكم مثل الجزائر أو المغرب أو مصر أو تونس أو سوريا أو لبنان أو السعودية أو أي دولة عربية أو في فرنسا أو في أي مكان آخر اكتبوا potiron أو potiron هناك من يقول potiron أو هناك من يقول potiron هناك فرق بين كندا وفرنسا إذن potiron أو potiron وهو القرع أو اليقطين باللغة العربية D'accord, j'avais prévu de faire un bon poulet avec
une soupe au potiron, j'en laisserai dans le frigo. Selma, merci. C'est très gentil. Merci, c'est très gentil. Selma, merci, shukran. ولكن هنا شكرا لك. C'est très gentil. هذا لطف منك. C'est très gentil. هذا لطف منك. C'est très ترجمة c'est هذا هو très جدا gentil لطيف. هذا لطيف جدا. ولكن تعني ترجمته باللغة العربية تعني هذا لطف منك. Merci, c'est très gentil. Merci, c'est très gentil. Monsieur Bachir, allez, je te laisse. Bonne nuit, Selma. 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 السيد البشير, allez, je te laisse. هيا, سأتركك. Bonne nuit, ليلى سعيدة. Selma, allez, je te laisse. Bonne nuit, Selma. ستقول له هي أيضا bonne nuit. Selma, bonne nuit. Selma, bonne nuit. Selma, ليلى سعيدة. Bonne nuit, ليلى سعيدة. Selma, bonne nuit. أي سلمى ليلى سعيدة. إذن سأعيد الحوار بطريقة عادية أو بقراءة عادية. إذن الدرس 50 dialogue entre Bachir et Selma. Monsieur Bachir سيقول tu as prévu quelque chose ce week-end? Selma oui, je vais voir le pont du Gard avec l'école. Monsieur Bachir, très bien, tu as besoin d'un casse-croûte? Selma, non, c'est gentil, on va acheter un sandwich sur la route. Monsieur Bachir, tu pars à quelle heure demain? Selma, comme d'habitude, mais je vais certainement rentrer plus tard. Ne m'attendez pas pour dîner. Monsieur Bachir, d'accord, j'avais prévu de faire un bon poulet avec une soupe au potiron. J'en laisserai dans le frigo. Selma, merci, c'est très gentil. Monsieur Bachir, allez, je te laisse. Bonne nuit, Selma. Selma, bonne nuit. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم وشكرا لكم.